Masih kurang. Sampai kamu dapat HP itu kamu itu udah selesai arisannya. Tadi sekira sih sama kayak hitungannya. Ini hitungannya sama kayak. Apa artinya ngomong apa? Ya, kata-kata tutup-tutup. Halo nih. Wes pas orang kulo. Nih. Arisane pas orang kulo belum. Hah? Belum. Hah? Kok habis kita? Wes kita orang kulo. Ya wes, goreng ya. Ya. Ini Mbak nih.
Tuh, tapi kamu sebenarnya lagi Udah mandinya. sendiri. Udah mandi deh.